i Beca, dwi'n ffermio yma yn dos ucha. 5 mlynedd yn ôl nes gael ddamwain feic. A swn i wedi gwisgo helmed drwy'r yna, swn i wedi bod yn iawn, ond anffodus dod i ddim. Dwi'n gweld yn hyn yn lwcus iawn, sy'n wedi gallu brifo dam gwahanol o'r bryn sy'n amharu ar gallu cerdded, gallu siarad. Felly ti'n hyn ffodus iawn am ond colli blas a hogled fi. At the time of the accident, I was looking at Dad was with, but I'm sure it wasn't nice for him to see me unconscious. I'm now more conscious of jobs around the farm. We know there's a big job on, and there's a bit of safety involved. We take time to plan ahead of the job and make sure everything is safe and ready for when we start the job. And if I'm not happy with how we're working, I'll make sure we take the right steps, or I won't help, so Dad won't get help to do the job, so he listens. Dwi'n gwybod os o'n i wedi gwisgo helmed ar y diwrnod yna, swn i bod yn iawn, swn i'n gallu codi fyny a cario ymlaen yn Mawrth, ond do'n i ddim. Cyn y ddamwain, do'n i'm yn berson o'n gyrru o gwbl, felly dwi'n teimlo os o'n digwydd i fi, sy'n digwydd i lot fwy o bobl ar y ffermwr. Dwi bellach yn llys gynnar iechyd o diogelwch ar ffermwr. Dwi wedi cytuno i wneud hyn mwyn lledaenu neges, a os dwi'n gallu dysgu rhywun i wisgo helmed ar feic, dwi wedi llwyddo, a dwi'n meddwl bod hi'n haws gwrando ar ffermwr sydd wedi bod drwy y ddamwain, a gwrando ar arbenigwr sydd yn trio dweud wrth ffermwr be i wneud.